dan jeng eno top na nalat nanga namo eno le ang pai po dompe nurang pai pe lung damange hila thu pen mi na sak sa mi na sak sa hi in ayang kalung sima thaloi khong khata ki pani hla pe ni nong hopi na kalung sima ong suwa kena kala kalung simin hila kalung sima ka veima ama ina ayang ka gen ke ya ke jong ka thua ka thei bang ban kai ma om na mun ka cha jela ayang ina thei tang thei lo kai chianga hat pe chiang ina munga mun ina khai sin ni sa ni biakina hila ka kalung sima om lua in hi to pan ho pi ana hi chiang na hi la sin ni ei biakin sa ni ka chile thungen tengen sin ni ei thungen tengen sa ni ei chin na to banga ai gen chiang na hi ma ei chin to pa min pha na ding tu ni jing sang ina to pa ho pi na to pa ho na te ka tan te to pa min phat na ding en ong sa nong siam ke nong a yang ina mi sak ban sa thei ke nong a yang ina a thu in hoi ina thu in nang ngai ngai sak le u chin chi de yong ei dong dam ngai say da wa tui ge ya mit to ke wal tui ke long ngang be gi nom wa wal tui li ge ya ni cha ke su zo wa wa tui ge ya hong pai Giêsu lo pi chi na ba lo mo da lo chia pai un đam na tuyên ya Giêsu in ông đam sa Nam nam mang pa Giêsu Nam sang ding in hong Jinami te tu Adam na Tunin te sunong sami Tôi đang na utiam Say da wa tui ge ya Nito kher mai tham pio Wal tui ki long an be ki om wa wa tui li ge ya kan ni chang Giêsu zo wa wa tui ge ya hong pai Giêsu hậu biết chi na ba lo mo nam nam lo thia hong pai hun đam na quan tui Giêsu in hong đam sang thi
năm hang pa Giêsu năm sang tiếng in hồng Kacinami te tunga Kadam na mong Tunin Giêsu nong sangin Lomodang na ukian Payon đam na qual tuya Giêsu in hồng năm sang Nam mang pa Giêsu in Nam sắc điên in hồng Kacinami te tunga Kadam na